Hello Bayrok, ang lila. Norbai baksa tongsongno bagui phai tongo Tulasikor, Rajnogor, Bisi, para hingke Komal Singh para club ni hingke Khathangsa club. Krok aro norbai baksa tring celebration khainani bagui phai tongo norok jotono tring celebration no palaina bagui phaidi norbai sing live performance malainai live performance khalignai tongthoklai jotono happy trip babai. Hai khajani takukte bukuksong ani mungkha Kopil Debroma ani nickname hingkai Thapa Choron norano Thapa Choron hingkai ha khlaio siniwano hinui baksa borok to ano siniwo hingkai ang phai tongo 1436 string bisi katal palainani bagoi Khuwai Tulasikor ono Chaudhary parao norok bai tongthoklainani bagoi rwchablainani bagoi tei musalainani bagoi baibsong norok jotono phaidi o chini pandao te tongthoklainani norok bai hambai.